Taton, ifamdagi lamna chatkhrasu Taton bu punsigi thadokpa ngamoi. Adubu Taton, ahanba ukhiba mikupto madutagi aigida oijagi khanjakhibani ko. Ngasidi pumnamak tayonari ai kaisu khante. Chalo Taton ki apamba lambiduda ahanba thengnakiba nahakse saangnaba lambise chatminagi khanki aigida oijage haibagi asa amaga loinana khanjaki. Adubu Taton na khanjaba ningzaba adudi thongba oibiyu. Aidi Taton gi maika yengjaraga naitom taraba lambi asida lemhauraki. Taton bu laining oijariba aibudi kaubiganuko. Aigi thamoise kanadasu pidoi. Aigi thamoise nangine kanakisu natiye. Fare Taton, mahakpudi thawaimakni khanbiyuko. Lona chana tawbiyu. Khongkang ningol oirubana asung nungsiba nahakpudi aigi oijaba phangdreko. Karigumba matamda Taton ki thamoi kaigdaba leirabadi khongkang ningol aigi inakta lakpiyuko. Ai Taton ki changjafam thong hangduna leiri ngasisu